Akamo n'impanuro twotera abarimyi, ubwa mbere twarababwiye, turanabigisha yuko aya mafumbire y'ikizungu, arizo twita engrais chimique, yuko zititura isi ndimwa, zigatuma ya si ndimwa itera isaza kubera ubukarihe buguma bwiyongera. Rero tubahimirize mwijukire ifumbire nziza yaje nkurukiza ku barimyi, yaje kuvura isi. Iyo rero murazi yuko ingwara iza n'ingoga, mugabo mu kuyivura igaheza igakira, igenda bukebuke. N'isi rero nuko ni nk'umugwayi. Amasi yacu yaragwaye, yaragwajwe n'aya mafumbire y'ikizungu. Ubu rero iyi fumbire igifasha kuyavura. Muvyemere rero uwo muti, mwemere tuwunywe, dukoreshe aya mafumbire, tuvure aya masi yacu yasinzikaye. Abaza nabo bagomba guma babahimiriza kuguma mw'ibi vy'amafumbire y'ikizungu, ama engrais chimique. Ikintu camaze kuba chimique, namwe murumva ni chimique nyene, nta kuntu tuza kizana urukiza. Abo bantu rero twibaza yuko ari inyigisho ziba zitarabanyura, ariko ngo uwutosora ifuku yamiza agati mu jisho. Twege nk'abahinga b'inzobere muri vyo tuzobandanya tubigisha, tuzobana tubaha inyigisho. Kuri ubu n'abataratahura bazogenda baratahura buke buke, kuko na kare hariho abumva n'ingoga, hariho n'abumva batevye.